Anjing. Woi, subrek ke channel gue ini biar gue semakin rajin bikin videonya. Awas lu kagak subrek, gue serimpung lu. Ye, anak anjing. Woi, bangun bego. Dia kenangin tidur lu. Tidur di luar. Bego lu, ntar HP lu hilang lu. Gue nyawa dulu, udah sadar belum lu? Lu jangan begitu aja goblok, kenangin duduk lu. Lu kalau mau bangunin orang yang bener. Lah, lu jangan di luar tidur, barang HP lu hilang lu. Lu cuci muka dulu. Ini dah. Kenapa anjing? 2 hours later. Ini orang lama amat ya. Mana kali ya? Cuci muka apa berendam di kamar mandi? Anjing lama banget. Udah lu cuci mukanya. Udah gua ganteng lah. Ya, pentas gaya lu. Ngeledek lu anjing. Lain kali jangan tidur di luar bego. Iya Bon, gua nggak sengaja Bon. Tadi gua minum kopi. Eh gua ketiduran, nggak tahu kopinya digigit laler apa kagak. Lain kali jangan tidur di luar, HP lu hilang lu ntar lu. Ada lagi Bon, gua Bon apa Bon? Mana? Mana semua Bagi gua lah. rusak. Ih si anjing. Gua serimpung. Cepet, cepet. Gua serimpung mau lu, gua serimpung. Serimpung bahasa mana? Lu ah dongceng nih tuh. Lu kan gua tuh bangga. Maaf, Bon. Nggak sengaja gua. Lu dari mana? Ini gua beli rokok tadi. Rokok lu taruh situ. Ah iyalah, gua punya kantong. Udah lu nggak mau. Mana? Ya udah bakar. Gua rokok dulu ya. Bon, tadi gua mimpi Bon. Mimpi apa lu? Gua nyasar ke hutan, kata gua ya. Nggak lama lagi gua ngeliat orang Bon, badannya gede tinggi. Nah topi, dia pakai topi warna merah, baju hijau, celana kolor warna oranye. Dia beli rokok Bon di hutan. Nah di situ Bon yang gua bingungin. Eh tiba-tiba lu mau bangunin, gua kira itu lu. Eh nggak taunya emang lu Bon itu Bon. Ya si anjing itu mah gua. Ya emang lu. Berarti lu bukan mimpi tai. Mimpi gua Bon. Lah, kenapa bisa ada gue di mimpi lu? Itu belakang gua hutan Bon. Lu jangan ngomong kayak gitu lah, malam Jumat nih bego. Malam Jumat. Bentar lagi nih Bon. Kenapa? Bentar lagi 00.00 udah hari Jumat. Hari Jumat Malam tuh? Jumat lagi iyalah. Pasti siapa yang bego? Lu Kok gua sih, gua tuh bangka. Bon, yang namanya bego nggak ada kata Yang kecil harus ngalah sama tuh bangka. Yang tua yang ngalah sama yang Oh, kecil. begitu. Iya. Tai emang lu. Kalau nggak seneng ribut aja. Ih, si anjing. Kalau bukan saudara mah lu, kelepak pada lu. Ngaku-ngaku. Lah gua serimpung lu bego. Mau gue kelepak lagi. Enggak. Apaan sih? Lu udah ngelepak gua yang kedua kali nih. Sekali ngelepak gua sembur sama gua lu. Aduh. Anjing. Lu diantar tujuh turunan sama gue lu. Bikin gua emosi si anjing. Tenang bang, tenang. Tai lu. Coba muka gue masih jelek nih. Gila. Ukuran terasi. Giliran gua marah emang gua apa lu tai. Itu kan rayuan Bon. Rayuan. Ah, gua gampar tujuh turunan nih. Berani. Ih, si anjing. Iya, tenang, tenang, tenang dulu kita kita. Udah bang, jangan berantem mulu. Kita sebagai saudara itu harus rukun. Lu nya bikin gua emosi mulu bego. Baru tadi, Ya juga kan jangan bikin gua emosi. Lu kan tahu gua udah emosian orangnya. Ya udah kan gua udah minta maaf. Ya udah lain kali jangan kayak gitu lu. Iya. Awas lu kayak gitu lu. Ih, bawel. Tuh kan? Ya Bikin gua udah. emosi sih lu mah. Nih, gua pengen nginin gelas. Ah, tai banyak alasan lu, banyak alasan bego. Ya udah gua diem lah anjing lah. Serba salah Lu gua. kalau gua ngomong dengerin dan emosian mulu, lu mah emosian. Amat. Tuh. Kalau dibilangin malah ngejauh, tai lu. Kalau dibilangin tuh ngedengerin sini ngeliat muka gua. Gua udah berusaha ngedeketin dia, Bon. Apa gua dijauhin, Bon, nyesek hati gua, Bon. Lu apa? Lu nggak boleh curhat goblok. Biar rukun. Eh, iya, boleh. Emang sama siapa? Cewek, Bon. Cewek yang mana? No, no, yang rambutnya dikencir dua. Siapa lu berdua? Ada, anu anak pasar. Pasar siapa namanya? Siapa tuh? Sapil dah pokoknya dah. Oh, si Sapil. Iya. Oh, kenal itu mah. Emang lu bener kenal si Sapil? Kalau emang bener lu kenal, coba sebutin ciri-cirinya kayak gimana. Dia tuh cantik, imut, manis senyumnya. Di sini ada kempotnya nih. Gue tahu. Jih, jih goblok, jih so tahu. Si Sapil kan? Gue mah. Nih, weh, Bon, si Sapil bego. Ini si Sapil. Ih, Anak pasar nangka. Ih, si tolol yuk bikin gue emosi. Lah, emang dia anak pasar nangka, bego. Iya, anak pasar nangka gue tahu. Emang kata lu si Sapil satu doang. Habis siapa Sapil? Yang lu kenal? Sapil tuh yang giginya tonggos. Lah, lu goblok amat ganteng-ganteng main nonggok semuanya. Suka gua. Lu goblok amat sih, goblok lu. Pentes gaya lu goblok, ganteng-ganteng bloon. Bon, biar kata ganteng mencintai seseorang itu dengan Ya, pentes lah, lu pentes, tong. Kencing lu masih bengkok. Gue udah sunat tapi. Tapi kalau bengkok buat apa? Nggak bengkok kok, lurus. Ya anjing, anjing. Lah, lu pentes. Nggak kena. Tuh kena. Itu doang aja. Ya, untuk gua tonjok nangis. Gue deket, Bon. Udah apa, Bang? Jangan emosian mulu. Lu jadi orang cepet emosian. Lu nya bikin gue emosi. Ya udah, keep kalem. Malah kita. Ih, ngikutin so asik ini. Tuh kan. Mulai lu mah. Salam, salam. Tai. Gue beli rokok dulu lah. Jadi beli rokok dah. Ya. Ya gua asem. Bang, beli rokok, Bang. Filter setengah, Bang. Ya. Makasih, Bang, ya. Jih, lu Iya, lu sini. Dari mana lu? Lu gua harus beli rokok. Lu dari mana? Lu bagus ngajar hadro. Di mana? Lu dalam. Ayo lah. Mana? Lu gua pengen nyamperin Ambon. Kasih lu sendirian. Ayo. Ayo, nongkrong yuk. J, lu bisa nggak sih, Sen? Nah, tadi gua ketemu di gang majelis. Lu di mana, Sen? No, barusan habis ngajar hadro. Di mana? Tuh di gang majelis itu. Wih, main ya. Ya, main lah. 2000 mah buat es ada. Ini, ya dah. Ini gua lagi rokok ya. Gua asem nunggu dulu, tai. Lu gua ngobrol dulu, jalan sama dia. Bosan lah mau gua nungguin. Emang apa-apa juga lu. Untuk gua. Lu nggak tahu tadi gua di sini berantem sama Raja Laut. Tentu tadi samprokan sama lu. Ada juga lu, ego. Ngapain ngajak-ngajak gua disalahin. Lu udah pernah gua kurung belum? Belum. Mau gua kurung nggak? Enggak lah, jangan. Gua kurung sama gua Iya. deh sekarang. Untung amat lu. Lu berantem. Ntar lu berantem dah berdua, gua liatin, berantem mulu lu. Tadi sama Jadi gua gua, ngomong apa? sekarang sama si Sam. Tadi gua ngomong ngapain? Kita sebagai saudara itu harus lu, dia bukan saudara gua, Bon. Gua kurung kepala lu. Anjir. Maksud lu apa? Iya, bercanda sih, bercanda sih. Ini dia berantem dulu. Rokok tuh. Sam rokok, Sam. Aduh, nggak ngerokok ini mah. Ini. Coba tuh RR tuh. Aus amat, Sam. Dari mana emang? Ngajar tadi. Oh iya. Ih, sepeda kenapa ini? Soalnya gua nyentak tadi. Kenapa emang? Gua jalan udah kayak serius sih. Gimana mana bawa ondel-ondel? Lu tuh sendiri. Oh, lu ngarak. Iya, gua nggak dapat. Udah berapa doang itu dapetnya tadi? Berapa duit tuh? Beli rokok 20. Terus? Bayar baju ceban. Terus? Bayar baju ceban lagi. Bayar ini apa sih namanya? Ngibul mulu sih lu mah, ngibul mulu lu mah, bohong mulu. Abis salah ngucap tuh. Anjing. Ngarak ke ngajak-ngajak. Ada gua Sam lu, ngotot lagi ke gua. Gampang. Bangkok. Gua juga ini butuh duit, makanya ini gua nyari sampingan, ngajar hadro, bego. Ini orang. Ada hasilnya nggak? Ada itu 2000 mau Pelit, emang pelit, pelit. Pesen kopi kalau ada mah. Ada nih, mau emang. Pesen lah. Harus benar. Tuh, jadi nggak sini nih, sono lu yang jalan. Lu aja kali Bang, ya. Beli kopi. Ih, anjing. Gue capek, Bon. Gua tuaan, mas lu nyuruh gua, lu bego. Gue capek, we. Udah malam juga, udah balik lah. Iya, tidur dah. Ribet lu. Besok pulang. Ya udah, sono tidur. Gue galak. Ya udah, balik balik kan. Tai. Lu baru balik, Sep? Iya. Ngopi kan ngopi ya, Sem ya? Tahu tuh, bego emang dia udah pulang duluan, suruh beli kopi, bukan beli kopi. Iya, emang. Ngolol emang. Longcong tuh bocah kecil-kecil. Waduh, udah malam juga nih. Balik duluan lah. Balik dulu, Sem. Iya. Iya. Laki laki, ntar kan habis ngajar hadro, masih lu nggak pulang. Ntar Terus dulu cari lah. orang tua ngerinya. Ngopi dulu. Kita kan pakai sarung, pakai baju koko, pakai peci. Aduh, iya dah. Gua nggak bisa ngelarang kalau begitu mah. Masih lu nongkrong pinggir jalan. Iya, benar benar. Balik dulu lah ya. Iya dah. Hati, Sem. Duh, si anjing berpulang. Gua sendirian. Kopi tinggal sini, susu dah, bukan kopi. Apa ngabisin susu dulu kali ya, baru gua balik. Tapi gua sendirian di mari, serem lagi. Nah, udah hari Jumat. Sebut aja kali lah. Bete gua di mari.